يلا. So نحن exercise 8 عم نشتغل page 50. Exercise 8 page 50. أنا عندي هون the table below shows the amounts of oxygen gas and carbon dioxide in 100 centimeter cube of blood entering and leaving the lungs. Okay. أنا رح أغير part A، حتى رح أغير بال B. رح أغير part A، رح أحط analyze the table. So أنا ولا مرة بعدني عاملة analyze، صح؟ نحن عادة عم نشتغل comparison. We are using increase and decrease. So عم نشتغل، نحن كنا بال compare، sorry، عم نشتغل compare يلي هي greater than and less than. هلا حنشتغل بال analyze، رح نغير بالسؤال لحتى بركي شي مرة analyze. Yes yes. لك اخر شيء اللي عملناهم حليناهم بالصف ما بعثوا لنا اياهم. ايه حابعتهم انا هالحصة. ايه يلا. فإذا analyze بدنا نستعمل increase or decrease. يعني نحن بنعرف we compare oxygen to oxygen و carbon dioxide to carbon dioxide، بعدنا بنفس المبدأ. أنا بس بدي أحكي oxygen مع oxygen. بال blood entering the amount of oxygen gas 12 centimeter cube. Okay, then it decreases، عم بتقل، or increases من ال 12 ل 20، increase or decrease؟ Good. إذا أنا هون بدي استعمل increase. Increase، بدي استعمل increase. Good. طيب 48 لل 40 بدي استعمل decrease. Decrease. Yeah. مين؟ Okay، وبيناتهم بده يكون في عندي، لانه مره increase مره decrease، حيكون في عندي while، whereas، يلي هي connector that shows different results. يلا، مين بيعمل لي analyze لهيدا ال table؟ علي زرائت. Can I? Hi, miss. يلا. The analyze. Quantity of oxygen. لحظة شوي، مثلا blood entering، بقول quantity of blood entering 12 centimeter cube. بقول increase، مش هيك؟ مش Yes، مزبوط. Increase to 20 centimeter cube while the carbon In blood. Dioxide. بس لحظة علي، in blood leaving. In blood صح؟ Leaving. Yes. Leaving the blood. While carbon dioxide blood entering 48 centimeter cube, then it decreased to 40 centimeter cube blood leaving the blood leaving. Okay, very good. صح؟ مزبوط. Okay، فاذا بدل ما نستعمل ننتبه بال compare او عم بيطلب مني analyze، بدي اعرف بال compare increase و decrease، بال analyze بال sorry، بال analyze increase و decrease، بال compare greater than and less than. Okay. May, why you are late, miss? Teacher, there was a problem with the connection. I'm really sorry. Okay, it's fine, it's fine. يلا خلينا نكفي هلا تاني part، انا قلت حغير فيه كمان. Explain how do gas exchanges between air and blood take place in the lungs. انا حقول رح غير فيه، رح احط هو ذاته بيزبط نفس المعنى، كأنه عم بقول indicate the direction of diffusion, okay, of O2 وال CO2. يعني أنا حأرسم هون the alveolus، رح أرسم a blood capillary in contact with the alveolus. Okay، وأنا عندي ال blood entering كمية الأكسجين عم بتكون 12 centimeter cube، بينما هون عم بتكون 20 centimeter cube. Okay، دخلت 12، ظهرت 20. Oxygen diffuses from blood to lungs or from lungs to blood. شو بدي احط له part B عن الاكسجين؟ From lungs to blood. from lungs to blood. برافو. Okay، انا قلت لكم على طول فكروا فيها ال lungs هي محطة البنزين وال blood هي السيارة، الهيموجلوبين عم بيمشي بيعبي من المحطة حيظهر rich، فعطول بده ينتقل from the lungs to the blood. طب هلا ال CO2، دخل ال CO2 كميته كانت 48 centimeter cube، بس ظهر من ال lungs صار 40. يعني So CO2 diffuses from from blood to blood to من ال blood لل lung. Yes, yes, from blood to lungs. Very good, excellent. هلا بيقلي how does the gas exchange affect the color of the blood? Justify the answer. يعني بال blood entering أنا بدي أعرف Make the blood bright. Yes، هي rich ولا poor in oxygen؟ أنا بس باخد الأكسجين، مش هيك أخذنا نحن إنه ما خصني بال color of blood بال carbon dioxide. Blood entering هي 12، 12 rich or poor بالنسبة ل 20؟ Poor. Good. Poor. Good. يعني ممكن تكون dark. Cube. وهيدي rich، يعني معناته ال blood entering شو ال color اللي له؟ Dark ولا bright؟ حدا قال لي very good، برافو، dark red. Whereas the بس blood ما يكون في leaving بقلبه كثير بيكون dark، بس يكون في صح، بقلبه كثير صح. بيكون صح، الاكسجين بحدد. Okay، بس الاكسجين بحدد. اذا هون برافو، bright red. Good. Okay، اذا بنكون خلصنا من هيدا السؤال. هيدا ال answer اللي له حنشوفه بعدين. يلا، I will give you 2 minutes لحتى تفكروا فيه لهيدا السؤال to give me answer. بدي analyze، بدي title، وبدي hypothesis. Okay، يلا take 2 minutes. يلا بس انا معكم، ايه يعني سمعتكم اذا بدكم تسالوا شيء، بس حاعمل mute حتى ما ازعجكم. بس فيك تعيدي شو بدنا نعمل؟ بدي هيدا exercise 9 page 51، بده title لل graph، بده analyze، وبده اخر شيء hypothesis. شوفوا شو طارح او شو سائلني بال hypothesis. Yeah, let's continue. Give a title for the graph. عبد الحميد. Yes, teacher. Yeah, give a title for this graph. Okay, this graph shows the variation. هلا شو سؤال، هي ال x على ال y ولا ال y على ال x؟ لا، ال variation لل y، y, yes. Okay. This graph shows the variation of oxyhemoglobin انه بال degree as function percentage. Of Yes. In percentage, sorry, as function of PO2 in milli mm Hg. Okay, very good, very good. فاذا انا على طول عندي the variation of y axis as function of x axis مع ال unit. Okay، صح صح، مزبوط. هيدي يعني ال y ال P على O ال X. 2، صح، ال y على ال X على طول. Pressure of oxygen بالمليمتر Hg اللي هي mercury. Okay، اذا هيدا ال title. Okay, thank you. Yes. Analyze. Who can analyze this graph? قبل ما بلش بال analyze، as usual، زي ما تعودنا، انا بقسم ال variation. انا عندي جزء increasing، okay، انا عندي جزء شو مبين عليه خط، يعني constant. Okay، اذا ال increasing عم بيكون ببلش، اذا عم بدي اقسم من ال x axis، from 0 to 80، يعني as the pressure of oxygen increases from 0 to 80 millimeter Hg، شو عم بيصير عندي بال y axis؟ It is increasing from 0 to تقريبا على 100، اللي بيقلي 98. Okay، مقبولين. 95 في منهم بيطلع معهم كمان، صح، بس انا ححطها 98 او 100 كمان، صح. Okay، بعدين كل ما عم بتزيد عندي، as it increases, the pressure of oxygen increases from 80 to 200، بتبقى constant على 98%. This is the analysis. Who can analyze? حسن سكايكي. ترجع انت يا Yes, حسين. ma'am. حسن سكايكي، يلا حسن. As the as PO2 increase Yes. from 0 to 80, oxyhemoglobin increase from 0% to 98%, Very good. while PO2 increase from 80 to 200, oxyhemoglobin stay constant at 89%. Very good, very good، حسن. يلا حسين، you can repeat. As the O2 increases from 0 to 80, the percentage of oxyhemoglobin increases from 0 to 89 percentage, and while it increases O2 from 80 to 200, the oxyhemoglobin stay constant. Very good. طيب، هلا بال part C، analyze, formulate a hypothesis to explain why the curve takes the form of a plateau. Plateau يعني straight line، يعني constant beyond a pressure of 80 millimeter Hg. عم بيقول لي طيب، ما هو لما انا كنت pressure لل oxygen increasing، معناته انا عم بعطي، عم بزيد كميه الاكسجين. كل ما انا بزيد كميه الاكسجين، عم بزيد عنده ال pressure of the oxygen. عم بوصل لمرحله، I'm reaching a state where no matter how I increase the pressure of oxygen أو كمية ال oxygen، the oxyhemoglobin اللي عم بيتكون عندي becomes constant. أنا حساعدكم ب hint إنه هي ال HB can only, each HB can only carry only four oxygen molecules. يعني هيدي السيارة فيها تطلع أربع ركاب. طب أنا إذا عم زيد عدد الركاب، كل سيارة بتطلع أربع ركاب، وبرجع بزيد عدد الركاب وكل سيارة بتطلع أربعة، رح أوصل لمرحلة إنه عدد الركاب عم بزيد بس السيارات كلها تفولت، يعني containing the maximum amount that it can fit. شو هون؟ Formulate a hypothesis to explain why the curve. Who can tell me the hypothesis in one sentence? C بتكون due لل saturation. أو برافو عليك، برافو يا حسين، برافو. توصل لل saturation. Okay، saturation يعني تشبعت هي خلص. إذا كل هيموجلوبين، إذا أنا عندي مثلا يعني 100 هيموجلوبين، مثلا إذا أنا مليت مزبوط، إذا عندي 100 هيموجلوبين بالدم، بدي أقول example، أكيد عدد أكبر من هيك بكتير. Let's say an example، إذا أنا عندي 100 هيموجلوبين، هيدا ال100 عم زيد لها أكسجين، كل مرة بزيد أكسجين بزيد ال oxyhemoglobin، يعني هيموجلوبين عم بيلقط الأكسجين بصير اسمه oxyhemoglobin. Okay، هلا وصلت لمرحلة ال100 صاروا oxyhemoglobin. No matter how I increase the oxygen, each hemoglobin is now saturated. يلي هي the hemoglobin becomes saturated with oxygen gas. هي معناتها بلاتو يعني constant. Plateau يعني constant quantity of oxyhemoglobin، إذا هيك قصدك. ال constant هي لكمية ال oxyhemoglobin. ما أنا ال equation شو بتقول هي؟ Equation بتقول HB plus 4O2، صح؟ ايه عم بحكي هلا ال formation of oxyhemoglobin، ما عم بحكي على ال overall equation. فانا كل ما بعطي الهيموجلوبين اكسجين شو بده يعطيني؟ Oxyhemoglobin، صح؟ HbO8. طيب وصلت لمرحلة عم بعطي اكسجين بس no more formation of oxyhemoglobin، معناته خلص كل الهيموجلوبين تحول ل oxyhemoglobin. هيك معناته، صح. طيب وال pressure of oxygen لوين بعدها عم تروح؟ يعني ما قد ما زيد، قد ما زيد انا ال pressure للاكسجين، pressure للاكسجين is equivalent to the quantity. يعني اذا انا بقول عم زيد ال pressure للاكسجين يعني كانه عم بقول عم زيد ال quantity، لان بزيد ال quantity بزيد ال pressure، ماخذينهم بال physics هودي concentration وال quantity. مش ال oxyhemoglobin filled ما عادش قادرين يحملوا more oxygen. ايه ايه ايه، ما هو بده هيدي ال hypothesis، هو عمل هيدا ال graph okay لحتى يوصل لمرحلة انه الهيموجلوبين شبعوا من الاكسجين، no more formation of oxyhemoglobin، خلص full، وكل هيموجلوبين اخذت الاكسجين صار اسمها oxyhemoglobin، no more formation of oxyhemoglobin. Okay. Okay. Any question before we continue? Yeah, let's continue. عنا بعد هيدا ال exercise 10، إذا بتشوفوه عندكم بالكتاب رح يكون أوضح من عندي. Okay؟ كمان I will give you 2 minutes، بس قبل ما أعطيكم 2 minutes رح أشرح لكم إياه. ال asthma، ال asthma attack يعني نوبة الربو. Asthma attack يعني نوبة الربو. Is manifested يعني appears by wheezing. Wheezing الصفير، يعني هو إذا حدا شايف a person having an asthma attack بصير لما يتنفس ويعمل exhalation مثل الصفير wheezing accompanied by a prolonged exhalation. Exhalation عنده كتير كتير بتطول. بيقول عندي هون two documents، أنا عندي bronchiole و alveolus، bronchiole و alveolus of a healthy person، وعندي of an asthmatic person. أنا عندي differences، حقلكن وين ال differences عشان سهل الموضوع عليكم. بدكم تفتشوا ال differences ب تعملوا compare بال table. كيف؟ خلص خلص، okay okay okay. شوفوا على الكتاب أوضح الرسمة عندكم. So أنا عندي هون ال healthy، بدكم تعملوهم table، بس يطلب table ممنوع أعملهم text. أنا رح أحط عندي هون، بعدين بتشوفوا ال table اللي عملتها. Exercise 10 page 51 على الكتاب أوضح، مبينين الرسمات. Yeah, the healthy and the asthmatic person. بشو بدي أعمل comparison؟ Look for the bronchiole. Look for the mucus and look for the volume of alveoli أو alveolus during exhalation. Okay, volume of alveolus during exhalation. بال bronchiole في عندي أكتر من شغلة. Look for the wall and diameter. أنا بعتقد هيك صاروا أسهل عليكم. يلا I will give you 2 minutes هلا لحتى ترسموا ال table هيك على السريع عندكم على الخرطوش ونرجع نشتغلها مع بعض. يلا أنا معكم كمان، بس I will mute myself. You have 2 minutes. Teacher. Yes, yes عبد الحميد. Sorry, what we had to do here? Okay. أنا بدي أرسم table. Table فيها comparison between ال healthy person، شخص ما عنده مشاكل، وشخص عنده أزمة attack اللي هي نوبة الربو. Okay، بدي احط comparison، بدي اشوف ال bronchiole wall كيف عند ال healthy، كيف عند ال asthmatic. Bronchiole انا حطيتهم diameter، ال mucus عامل comparison، mucus يعني البلغم، وال volume of alveolus during exhalation، يعني هودي ال comparison. ماشي، يلا take 2 minutes before we start. Teacher. يلا. Yes. Bronchial و mucus في شيء واضح عنهم، بس volume of alveolus بالكتاب واضحة عندكم ال volume، ايه بالكتاب واضحة. بس اعتقد حتى بالكتاب مبينين قد نفس الشيء بال exhalation مش during inhalation. Okay، during exhalation. فرجيكم كيف هون عندي الحجم صغير during exhalation، ال alveolus بتفضي كل ال CO2 ال exhaled air، هون عم بضل it's having a larger. يلا خلينا نبلش. علي، علي شحادي. Yes. يلا miss، شو بدك تعطينا أي difference؟ Say for you the table. ايه ايه، شو حطيت differences؟ حطيت bronchiole و mucus. Okay. Bronchiole in the healthy person it's big or normal, while in the person who has asthmatic it's very high. Okay، بس علي خلينا نحدد diameter is big، يعني ال diameter عند ال healthy person عم بيكون عنده large diameter، normal diameter، صح؟ بينما Yes. بالأزمة عم بيكون عنده diameter is narrow، small، small، narrow، كلهم صح. Okay علي، هلا بال wall، بال wall of the bronchiole ال healthy person have a low quantity or normal of علي قبل mucus. قبل قبل ال mucus، the wall of the bronchiole, is it thick or thin بال normal؟ It's بال healthy؟ In the healthy هيدا person ال wall. It's thick, while in the Normal asthmatic volume. Person is عادي. علي ارجع شوف، ارجع شوف which is thicker, who has the thicker wall of bronchiole؟ ال thin asthmatic person. Asthmatic. صح. انا حرفيا هيك كتبت. In the asthmatic person. هلا شفت على الكتاب. فاذا okay، فاذا ال wall is thicker in the asthmatic person while it is normal، عنده normal wall او thin wall، اذا قلتوا thin كمان صح، in the healthy individual. طب بعد في شيء بال wall؟ علي، علي بعدنا معك. بعد في شيء بال wall؟ في شيء هون هيك half circles، semi circles، شايفينهم؟ Yes. هودي تقلصات، يعني هودي contractions of the muscle يلي هي ال bronchiole، بنسميها constriction نحن، تضييق، يعني عم بتضيق ال bronchiole، عم بضيق نفسه. ليه؟ لانه مجرى الهواء عم بضيق. هديكي without. برافو يا حسين، صح. فاذا لما احكي عن ال wall، لما احكي عن ال wall رح اقول normal wall عند ال healthy of bronchiole without constrictions، هونيك مع constrictions. okay علي؟ علي thank you. بتضيق بتضيق وبيصير يعمل سخاوات من بره يعني ولا كيف؟ عنده كذا مشكلة، عنده ال wall of the bronchiole is thick مع constrictions عم بتضيق ال diameter of the air passage، وزيادة على هيك عنده the mucus، عنده مشكلة بال mucus. okay؟ لا انا قصدي بس انه هودي الجوا اللي عم تحكي عنهم هن ناتجين من ال bronchiole، هن منه لل bronchiole، هذا قصدي أنا. ولا هن هيك بيجوا؟ ايه. لحظة، قصدك عن ال mucus مطرح ما انا هلا عم دل؟ ايه هودي الدوائر الصغار. ايه هودي mucus، البلغم، هيدا البلغم في glands جوا بتفرزه. Okay. Okay يلا let's continue. طيب هلا حسين، حسين زين، يلا. The mucus، ال mucus شو ال comparison؟ هون عنده mucus normal عاديين، وهون عنده large. So okay، فاذا lot of mucus وهون normal amount of mucus. Okay، lot of mucus، normal amount of mucus. Finally بال volume of the alveolus، volume of alveolus during exhalation. Okay، اول شيء بال inhalation they have the same volume، هيدا المنقط بالاسود، بال inhalation it has the same volume. بال exhalation لا، ما عم تقدر انه تفضي كل شيء عندها. بال normal individual exhalation هيدي ال alveolar sac عم تفضى كلياتها. However in the asthmatic person بال exhalation عم بيكون عندي increased in the volume of the alveolar sac. So بيطلع عندي بال normal person أنا عندي normal wall of bronchioles without constrictions. Just one second. Yeah. So أنا عندي normal wall of bronchioles without constrictions. بال asthmatic عندي thick wall، يمكن هون أوضح شوي، thick wall of bronchioles with constrictions. شايفين هيدا ال wall is normal، is thin، هون ال wall سميك وجواته فيه constrictions، في مطارح كأنه متاكل منهم قد ما هي عاملة مضايقة على مجرى الهواء. Normal amount of mucus, this is the mucus، هو البلغم موجود. هدفه يا حسين البلغم انه يلقوت كل شيء dust، هدفه يلقوت impurities، بكتيريا، dust يلي نحن عم نتنشقها. So ال mucus هون عنده كمية كتير كبيرة blocking، شايفين كيف مع مع مشاكل ال bronchiole ومشاكل ال mucus، يعني مجرى التنفس عنده كتير كتير blocked، is very blocked. Finally, normal volume of alveolar sac during exhalation, increased volume of alveolar sac during exhalation. هون ما مبينة عندي كتير، ما بعرف إذا مبينة بالصورة. رح ارسمكم بالضبط، أعمل مثل trace لتشوفوا، شوي صغيرة هالقد هي during exhalation. حسب قد ايه هو عنده ربو مثلا كثير او قليل كمان. اكيد هن درجات، اكيد نحن عم نحكي it depends. في ناس عندها اياه عادي، في ناس عندها اياه مشكلة كبيرة. اكيد الحساسية، الربو هي حساسية، ومش بس هي allergy، منا مرض. عاصفة رملية بتأثر عليهم كثير. طبعا طبعا. هن مثل بيجوا الرمل بين هذا ما هن اذا في كثير رمل يعني رح يصير عندي كثير mucus بلغم ليلقط هيدا الرمل، عرفت؟ حيعمل more block. Okay. Okay. طب هلا اذا انا بسأل شو هو الدواء، يعني اذا بدنا نروح عند الدكتور حيعمل prescription ل medicine، رح يوصف دواء، شو هو الدواء او على شو بيشتغل الدواء برايكم اللي بده يعطيه الدكتور؟ Yes، بيوسع لي، بيصغرها، بيصغرها. بيشتغل. لحظة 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 شوي. بيوسع كتير صح، بس شو ال alveolus ولا ال bronchiole؟ ال bronchiole. لا، بيوسع bronchiole. ال bronchiole. السبب هو ال bronchiole. صح. صح. So it dilates، في يقول أو increases the diameter. So the medicine، لأنه هو طارح هيدا السؤال عندي هون، during an asthma attack a medicine is prescribed that acts on the bronchioles. Formulate a hypothesis to indicate its mode of action. So mode of action هيعمل widen, dilate or increase the diameter of bronchiole. Okay، خليكم معي، انا هيدا السؤال حنشتغله هيدا الاسبوع ما عاش معنا وقت لانه في عطلة الخميس، راحت للاسبوع الجاي. Okay، حنشتغله مع بعض، بس انا بدي فرجيكم هون just for 2 minutes before I send the file. This is هدول من ال book لكم باخر الدرس. This is a lung of a smoker. شوفوا كيف smoker، يعني عم نحكي نحن دخان وأرجيلة، ها. And this person died at the age of 50. كان عمره 50 سنة لما مات. شوفوا كيف ال lung اللي كيف محروقة. However، هيدي ال lung of a non-smoker، هيدا ال person died at the age of 90. يعني هيدي ال lung عمرها 90 سنة بعدها نظيفة، هيدي ال lung عمرها 50 سنة. شوفوا كيف بأي طريقة. أكثر من هيك كمان هودي بآخر الدرس بتشوفون بعض ال exercises شو هن الاشياء اللي مش منيحة، ال harmful اللي هي موجودة بال tobacco، nicotine، okay، يلي هي بتزيد دقات القلب، بتعمل مشاكل حتى كمان بالقلب. Carbon monoxide حنحكي عنه بال exercise، اخر exercise، هو مش CO2 هو CO وكتير خطير. هلا سؤال. Yes. اذا دق الاكسجين عندك انت، يعني بدق مع ال oxyhemoglobin ولا شو بصير اذا دق التنفس؟ عيد عيد يا حسين لانه قطش صوتك. اذا دق عندك الاكسجين شو بصير بكون لل lungs؟ Lungs هن عم بجربوا يشتغلوا، بصير بال brain اول شيء وبال heart. يعني اكثر اثنين organs رح يتضرروا بنقص الاكسجين، واول شيء حيتضرر هو ال brain، بصير الدوخه بتبلش، بيغيب عن الوعي الواحد، وبعدين بيخسر الاكسجين بكل الجسم. Okay، ال lungs ما حيموتوا اول شيء، ال lungs هن organ مثل اي organ، هن دورهم انه يدخلوا الاكسجين على ال blood. هلا ال lungs كمان هي بتحتاج لاكسجين؟ اكيد، كل خليه عندها function بالجسم، بس كلهم بيحتاجوا ل nutrients ولا اكسجين. Okay، so حنشوف نحن ال CO، هيدا ال CO carbon monoxide رح تشوفوا قديش بضر transport of oxygen. وكمان في عندي other irritating substances مثل شيء اسمه ال tar، بيزيدوا ال mucus secretions، بصير عنده بلغم كتير اللي بدخن، وبيعملوا مشاكل كمان بال respiratory system. يلا اخر slide، هيدا انا ما بدي اطول عليكم، بس بدي فرجيكم الناس اللي بتدخن بصغرها معرضة أكتر إنه يصير عندها cancer. okay، يعني اللي بلشوا يدخنوا قبل ال15 سنة بكميات كبيرة بين ال21 وال40 سيجارة باليوم، بنحكي كمان الأرجيلة معهم. okay، شوفوا كيف اللي هن بلشوا يدخنوا عبكير كمية أو عدد ال cancer بيناتهم كان أكبر من الناس اللي هن دخنوا بعد ال25 سنة. okay كمان لا يعني كثير بعض عم بيموتوا بالكورونا بيكونوا عم بيدخنوا، هالشيء بيأثر عليهم. هلا في ناس مدخنين، في ناس لا، بس نحن لما نقول increases the risk يعني هو risk factor، ما ضروري كل واحد دخن صار معه lung cancer او هو صار معه ضيق تنفس، بس بتزيد النسبة. okay، بتزيد النسبة. teacher بيقولوا انه اللي بدخن انه بتضعف عنده الكورونا، ما كتير بتأثر على الرواية. لا لا يا عمي لا. It's not a rule بالكورونا. اكيد لي آلة حدا إيه لا. حدا بدخن. اكيد لي آلة حدا بدخن. حدا بدخن، ايه بالضبط بالضبط. ما صار فينا شيء. مين؟